Demat, setuni en ila gwilen e bazouj la perouz, pe bazeleg ar veinek, da genver ur gouel a gavez a ozet be ploaz, gouel ar pome, pe le ramaoujerie de pome. Petra e, deomp da welo. Ne chomim ket da eva ur banne kafe, na da weladennik kerp, daoust deiz da vez an brao, a boan on eus amzer da deurel ur sell ouz ar c'halvar, ouz ar veret, hag ouz an iliz memestra. Met dirio eo deiz ar gouel, deomp da welout ar pezh a zo bet a ozet. Bloazmañ, ez eus un diskouezadeg traktorio. Ha kiriko o zivez. Koz, met gwez a vant en dro c'hoaz. Hag ur fes deiz. Diel ou meuz. Bet ploaz ez eus trolladoù disheñvel pedet da sein. Ha d'ar voudoual a vez a ozet da skouer diskouez an doare da waska a valou mod koz. Met distrom d'an amzer a vremañ gant pal ar valiadenn, ar pome. Un engoun hag a zo an eo n'ile gwilen hag e departament ar manch. Displegadennoù zo, e diouye zo ken, ha ne ket e brezhoneg met e galaoueg in troet. Aliez e vez lavaret e ramaoujerie de pome. Ramaoujerie zo ur ger galaoueg, tost ouz ar ger galleg remué. Perak, evit farda pome e vez poazet chug a valou e pa daouzeg eurvez. Goude e vez lakaet a valou chug a poazet e pa daouzeg eurvez ouzhpenn. A red eo meska dizean. A lese e teu ar ger ramaoujerie. Ar pome zo ur seurt kotigel tenval, teo, kreñ blas hag a veze lakaet war ar bara e l'er amant war a lavarer. Me a gav an ean gwelloc'h gant kig, da skouer gant kig mor fardet gant a valou. Met da bep hini e zo a red a zrebi ar pome. Deoc'h c'hwi da gavout o hini.